Sitten mä niimoodi alt kogu aeg filmin, see on väga ei näin. Mul on teile üks õpetus. Kui teil ei ole raha minna viikendile, siis tulge Pärnu keskuse siia õue peale, siia selle sildi juurde ja pange muusika käima ja te tunnetegi nagu tuleksite viikendis, sest siin on näed isegi, siin on inimesi, kellega te võite koos pidutseda. Need kõik on siin ja sa olete ka käed üles. Goodbye, mother chucker. Oh my god, ma leidsin Jyskist just ühe teiega hea peidukas, on nagu siin keset seda. Ja ma lähen siia peitu ja ma kavatsen inimesi ehmatada, sest et ma olen rebel. Nagu vaadake, see on jumala hea. Siit ei näe mind keegi. Davai, let's do this. Kas see on Eesti järgmine tippmodell või? Jaa. Me oleme siin Lotte putkas ja me vaatame leiutajate kula Lotte. Ja seal, siin on Lotte ka kuskil, ma pärast panen fännipildiga siia. Ma teen selfidega. Kus on elu, ma ei tea, kadunud. Vaadake, ma lähen lendu. Sama. Mida kui laagid sa teed? Mida kui laagid sa teed? Ma sõlmin kinga paenu ei näe. Lifehack, kui te näete poes juksid karussel, on ju. Siis oodake, et keegi teine sinna peale läheb üksinda ja siis lihtsalt minge ka sinna peale, sest meie tulime see tasuta peale praegu. Tema maksis seal ja me tulime tasuta peale. Lapsevanel, ma tege jätke oma lapsi liikuval karusselil järelvalveta. Emps, kus sa oled nüüd? Workout. Always be a rebel. Ups. Okei, me oleme rebelid, me ei lähegi silla alt läbi, vaid me lähme üle silla, keset silda. Wow, tule! Sealt ei hüppanud üle, see oleks liiga palju trenni olnud, jah? Me tulime kinost. Ja mina sain tänu sellele filmile aru veel rohkem, kui väga ma inimesi vihkan. Love you all! Ma hingeldan, sest ma jooksin 2 meetrit nagu tujurileit. Cause I sure do. Ma tulnud sinun öö rahu praegu, on jah? Me oleme praegu Riias, me tulime Riikasest, et niisama. Ja me oleme siin mingi asjandusääres. Me oleme siin turul kuskil. Ja siin on mingi reo asi. Ja see koht haiseb täpselt nagu mu vend. Seega kaip, kui sa vaatad, palun pese ennast, sest et su hais on Pärnust Riiga ära tunda nagu iu. Hippid, suuremad vaenlased. Kohtumal need Riia inimesed on väga sportlikud. Kantrileit. Juba hingeldan. Singin Riiga. Kõikidel on foot fetish, vaadake nüüd. Kui sul ei ole sõpru ja siis sa tahad ka pildile saada. Sama. Rebel life! Meie päevad Lätis saavad läbi. Me lähme Pärnusse tagasi. Mukbang! Oh, mängi! Oh my god, oh my god! Plahvatab! Nüüd lõpetan vlogi, mis tegelikult võiks jäätist osta veel. Ma võiks ka rõpsu osta bussi. Thanks, et te vaatasite mu vlogi. Ma oskan muud öelda. Ma ei tea, subscribe to me.